Komið þið sæl. Mér langar í þessu myndbandi að ræða aðeins við ykkur plön eða áætlanir í skák. Í skák er nefnilega mjög mikilvægt að fylgja einhverju ákveðin áætlun til þess að ná árangri. Áætlun þýðir nú verið það sem við ætlum að gera í skákinni. Áætlun getur til dæmis falið í sér framtíðar áformin okkar, til dæmis að sækja veikleika í peðastöðu andstæðingsins, að bæta stöðu einhvers af mönnunum okkar, flytja niður á betri reit, eða til dæmis að sækja kóngstöðu andstæðingsins. Það er hægt við því að við höfum enga áætlun að þá gætum við farið að leika leikjum sem hafa engan tilgangslausu leikjum og það getur verið mjög slæmt. Ég ætla að sýna ykkur nokkur dæmi hvernig er þetta að mynda áætlun og við ætlum að byrja við að kíkja á þessu stöðu sem við erum með hérna fyrir framan okkur. Og við skulum byrja að reyna að búa til áætlun fyrir hvítan og við skulum reyna að byggja þessi áætlun á peðastöðunni og staðsetningu mannanna. Ef við horfum til dæmis fyrst á peðastöðu svarts þá sjáum við að svartur hefur einn lítinn veikleika í peðastöðunni sinni og það er þetta peð hérna á D6. Þetta peð er frekar veikt þar sem það verður ekki valda öðrum peðum og það er líka á hálfopinni línu. Hvítur getur sett pressa á þetta peð, til dæmis með að fara með hrókin sinni yfir á D1 og auka pressun á peðið. Hann getur reynt að hóta peðinu með svartöldabiskupnum sínum, til dæmis með að leika B3 og biskup A3. Hérna erum við strax búin að búa til góða áætlun fyrir hvítan og ef þessi áætlun er að ganga upp þá vinnur hvítur D6 peðið og hefur mjög vænlega stöðu. Svartur þarf sem sagt að undirbúa það að verjast þessar áætlun hvíts. Hvítur getur haft margar mismunandi áætlanir, getur haft margar mismunandi möguleika í ólíkum stöðum. Hér til dæmis í þessari stöðu á hann alveg fleiri áætlanir heldur en þessa sem ég var að nefna. Ein áætlun byggist til dæmis á því að fara með riddarinn yfir á G5 og flytja niður á E4 til þess að auka pressuna á D6 peðið og önnur áætlun er síðan að fara með biskupinn á G5 og drepa riddarinn á F6, fjarlægja sem sagt svarta biskupinn af valdi D6 peðsins. Þannig að það getur verið margar mismunandi áætlanir í ákveðnum stöðum. Ég ætla að sýna ykkur aðra stöðu og þessi staða hér er úr skák með Bobby Fischer, fyrrverandi heimsmeistari í skák. Þetta er frá árinu 1960 og hér er það Fischer sem hefur hvítt og þetta er í uppáhaldsafbrigði Fischers gegn Sigurleifur vörn. Fischer er búinn að framkalla smá veikleika í svörtu stöðunni. Hann er búinn að fara með peðstöð alla leið hérna til F5 og þvingar svartan til að leika sínu peði niður á E5. Þetta hefur skilið eftir bakstætt peð hjá svartum á opinni D-línu sem er auðvitað mikill veikleiki eins og vorum að sjá áðan. Vandamál hvíts er kannski að það er ekkert auðvelt að sækja þessu peði. Hann getur auðvitað farið með hrókin sinn á D-línuna en það er alveg enginn að léttu mönnunum sem getur hóta peðinu. Þannig að það er erfitt að vinna peðið. En svona peðastaða skilur líka eftir aðra veikleika og það er ákveðin veikleiki hérna fyrir framan D6 peðið á D5 reitnum sem er reitur sem verður ekki valdaður en einu peði hjá svörtum. Draumur hvíts var að geta staðsett riddara á þessum reit án þess að svartur getur sótt að honum. Vandamálið er að svartur valda reitin með 2 mönnum og þó svo að hvítur valdi reitin líka með 3 mönnum það var ekkert sérstaklega skynsamlegt að fara strax með riddarinn á reitin því að hann verður drepinn og það léttir alltaf mikið á stöðunni. Plan Fischers í þessari stöðu var þess að reyna að losna við þessa 2 menn sem að valda reitin og skilja svartan eftir með biskupinn hérna á E7 sem getur ekki valdað D5 reitin. Þess vegna lék Fischer í þessari stöðu biskup G5 og hugmyndin er að drepa riddarinn á F6. Svartur skákaði núna á B6 og hvítur lék kóngur H1 og eftir stuttarhókun svars þá drap Fischer á F6 og eftir biskupdráp á F6 þá hefur Fischer náð að fækka varnarmönnunum um 1, bara þessi biskup eftir sem valda reitin. Eins og ég sagði hann vill Fischer ekki leika riddarunum sínum of snemma á D5 reitin, hann verður bara drepinn, þess vegna lék Fischer besta leiknum sem er biskup D5. Hann vill frekar fá svartan til að drepa biskupinn sinn og geta þá staðsett riddarinn sinn á D5 á eftir. Auðvitað drep svartur ekki biskupinn, hann lék hrókur A til C8, þá drep bara Fischer sjálfur á C6 og eftir hrókudröpu C6 og hrókur A til D1 og hrókur eftir C8 þá kom riddari D5 og hvítur kom með hann frábæra óræka riddara á D5 sem að svartur getur ekki rekið í burtu og eftir drottning D8 þá var Fischer fljótur að vinna skákina með hann sterka riddara, svartur algjörlega aðgerðalaus og planlaus. Fischer leik C3, eftir biskup E7 kom hrókur A1, F6 og A4 og nú þessi hræðilega afleikur hjá svartum hrókur B8 sem gaf hvítum kost á að vinna hrókin á C6 með riddaradrepur E7 og eftir drottningdrepur E7 kemur drottning D5 skák og hrókurinn fellur. Svartur gafst upp. Kíkjum á næstu stöðu og aftur erum við með stöðu skák Fischers og þetta er
úr fyrstu einvígiskák Fissers og Spassky frá endurkomu einvígi þeirra frá 1992. Fissi var með hvítt í þessari skák og upp kom spænskur leikur og eins og við sjáum eru allir mennirnir ennþá inn á borðinu. Staðan er frekar lokuð, miðborðið algjörlega læst eins og við sjáum hér og það er fá gegnumbrot, það er að segja peða gegnumbrot. Ef hvítur vill sækja á kóngsvagnum er eiginlega eina gegnumbrotið sem manni dettur í huga að leika F4, það er að segja fara með riddarinn í burtu og leika F4. Vandamálið við þann leik er kannski að eftir uppskiptu F4 þá opnast líka möguleika fyrir svartan. Biskupinn lifnar til lífsins og ýmsir reitir losna fyrir riddara. Þannig að það er ekkert endilega víst að hvítur hagnist á að leika F4. Annað gegnumbrot sem hvítur hefur er að brjótast fram eftir A-línunni og drepa hérna á B5 og opna leiðin í svörtu stöðuna. Það getur verið góð áætlun að brjótast þar í gegn því að það er mjög ólíklegt að svartur hagnist á því að drepa á A4 því þá skilur hann eftir veikleika á C4 og A6. Þannig að plan Fissers í þessari stöðu var að reyna að tvöfalda hrókan á A-línunni og drepa þegar honum hendaði á B5. Það var fátt sem að svartur getur gert á meðan. Hvítur hefur sem sagt áætlun hérna og svartur hefur eiginlega enga áætlun. Vandamál Spaskys í skákinni var að hann var eiginlega bara að bíða eftir að Fisser gerði eitthvað. Hér lék Spassky riddari D til F6. Annar leikur fyrir Spassky var að búa sér til áætlun hérna og reyna að reka hvítumennin í burtu og sækja síðan fram með peðunum sinum. Hann hefur það allavega eitthvað plan þó að sé kannski ekki besta plan í heiminum. Riddari D til F6 og eftir hrókur E til A1 var Fisser búinn að tvöfalda og nú bætti hann í áætlunina sína og planið hans núna var að bæta drottningunni á A-línuna og hann leikur svo frábæra leikirna hrókur 1 til A2 til þess að rýma A1-ritin fyrir hvítu drottningunni sem getur þá tekið þátt í baráttuna á A-línunni. Nú går hrókur eftir C8 og drottning C1. Spassky planlaus og leik biskup F8 og þá kom drottning A1 og þá var hvítur búinn að þrefalda og hér kom drottning E8. Og hér kom eiginlega síðasti liðurinn í áætlun Fissers. Hann ætlaði ekki bara að brjóta sér eftir A-línunni, heldur ætlaði hann á meðan að sækja líka þessu peði hérna á B5. Hann leikur sem skemmtilega leik núna riddari F1. Og áætlunin hans er að flytja riddarinn yfir á B1 og þaðan á A3 og hirða peðið á B5. Þetta er ótrúlega vel skipulögð og vel framkvæmd áætlun hjá Fissers sem byrjaði með þessum leik hérna hrókur A3 og endar eiginlega á þessu ferðalagi riddarans. Nú kom biskup E7 og riddari D2, kongur G7 og riddari B1 og núna sá Spassky að ef að Fisser nær að drepa á B5, segjum til dæmis að svartur leiki einhver leikir svo riddari D7, ef að Fisser nær að drepa B5 og fara í uppskipti á A8 á öllum mönnunum, þá getur hann leikið riddari A3 og Spassky getur ekki valda peðið á B5. Og þess vegna eftir riddari B1 sem að Spassky greip til örþrifaráða og fórnaði manni hérna á E4, en eftir biskupdrupur E4, F5 og biskup C2, það hafði Spassky ekki nóg fyrir mannin og Fisser vann örugglega skömmu seinna. Síðasta dæmi sem ég langar að sýna ykkur er úr skák með Siegbert Tarras, þeim gamla skákmeistara. Tarras hefur hvítt í þessari stöðu og það er ágætt fyrir ykkur að velta fyrir ykkur hvaða áætlun myndu þið reyna að mynda ykkur í þessari stöðu ef þið verður með hvítt. Það eru auðvitað margir möguleikar fyrir hvítan. Hann getur bara einfaldlega leikið biskupnum til E2 og hrókar á stutt, reynda að stilla hrókunum upp á miðborðinu og sækja fram, opna línu fyrir biskupana, það er ein áætlun. Önnur áætlun er að leika biskup E2, hrókar á stutt og sækja fram á drottningavagnum með hrókana fyrir aftan. En Tarras valdi aðra áætlun og þetta er eiginlega bara til þess að sýna ykkur að það eru margar mismunandi áætlanir í hverju stöðu. Áætlun Tarras var að hrókara langt og sækja fram á kóngsvagnum með því að opna línuna þar. Hrókaraði langt hér og eftir riddari F6 þá stilti hann biskupnum sínum upp á E5 þar sem að setja smá pressu eftir þessari skálinu hér á G-peðið. Nú kom biskup D7 og núna F3 og áætlun Tarras er eftir uppskiptu F3 að drepa tilbaka með G-peði og opna þá G-línuna fyrir hrókana sína. Þannig að hvítur getur sótt eftir G-línunni að svarta kóngnum. B5 hjá svartum og núna hrókur G1, hrókur F8 og hrókur D2 sem er frábær leikur. Planið er að tvöfalda G-línunni. Mjög einföld og skýr áætlun. Nú kom A5 og við getum núna haldið að áætlun svarts var að sækja fram á drottningavagnum en því miður fyrir svartan þá hefur hann ekki nógu marga menn þar þannig að planið hans er ekki alveg nógu sterkt.
Nú kom drottning F2 og riddari E8 og þá hróku G5. Drottningin sveiflar sér yfir á kóngsvanginn. Nú sjáum við að nánast allir hvítu mennirnir eru að pressa á G7 hjá svörtum. Og það er stundum þannig í svona góðum stöðum þá koma góðu leikirnir eiginlega af sjálfu sér. Þannig að nú lék Tarras biskup D6 sem er mannsfórn. Eftir drottning drepur D6 þá hrynur allt í svörtum. Hrókur drepur G7, hrókur drepur H7, hrókur G7 skák og núna drottning drepur F6 og hvítur orðin tveimur peðum yfir og hótar auk þess með máthótanir hérna á G8 þannig að svartu gafst upp. Hann var algjörlega varnarlaus. Þetta voru svona örf og atriði áætlanir eða plön í skák og ég ætla að hvetja ykkur til þess að reyna alltaf að tefla með einhverja áætlun. Jafnvel þó að áætlunin sé ekki kannski svo besta þá er það samt betra að tefla með slæma áætlun og fylgina eftir heldur en að tefla án áætlunar. Það er svona ákveðið sannleikskorn í þeirri setningu. En takk fyrir þetta í bili.